Tadai kopi sagaleh tu dah. Indak tadai den ngopi, baa nak kabeh kau. Ha. Tu kama pangana dah kini dah? Ndak ma pangana, awak pai mancaliak sawah, awak urang mandayuang. Oh, iyo, iyo. Rencana lai ndak ka pai deh. Kok lai ado anak-anak lai ma nyo. Pai bamain ceknyo. Ndak bamain juo leh, urang mandayuang, maleh juo nyo pai sawah. Tu? Kok lai namuah anak tu juo sawah, awak je lai urang mandayuang. Ha? Ndak nyo lai mintak teh balanjo kan. Tu iyo pi anak awak tu yo mintak teh balanjo nyo. Jadi suruah karajo pai. Sawah lah weh. Tu? Banyak panen nak kinai. Iyo. Ha. Iyo, yo. Terau ni kau. Jan caliak-caliak bana dah, galak dah, kadang dah, silau waktu dah. Samo se awak tu. Eh, samo dah. Cak lagi dia nak dah. Aku ndak namuah nak pai jigok sawah. Awak pai duo sawah. Oh, pai duo dah. Ndak tantulah ba sampai ka ma sawah dek kau. Iyolah, kalau nyo kipiah padek urang dah. Kan lai ka pai jigok sawah ni lah. Lai den pai dah. Ha, padek masak ndak pai dah mah. Ndak betul dek kau. Hah? Karena den pihak kau sedang pihak mandasi lah lu. Lah kau pilih kopi tu. Alah lah den antang kita deh nah. Apo alun lah, paminun alun lah. Paminun tu beko lah makin ni lah. Ah, deh, deh, deh. Lah, pai. Deh. Deh, yo pai dah. Iyo, pai kau. Lah. Eh, nak rami kapa-kapa naik bau ni. Ko kapa den ah? Kapa den ah? Ko ni den. Ko ni den, ko. Ko ni den. Ami kapa-kapa nak bau ni. Ah. Ami kapa-kapa nak bau ni. Yo den kapa-kapa manang, kapa manang. Kalah yo. Kalah yo. Kapa den manang lah. Den manang. Oi, bana bau den. Hah? Bana bau den. Dek satu lah, dek satu lah. Eh. Ulang, ulang ateh liak. Ulang liak. Ulang ateh liak. Manga ko? Ambiak jambu. Hah? Ambiak jambu. Manga? Ambiak jambu. Bunangok lai. Ah, mantang ah. Lek giang. Deh, bantuak lai, gigiang tu itam ah, balubang lai. Ah, mantang ah. Aku tu jambu kaliang lah makan. Gigi ang lek, gigi ang. Yo ah. Gigi den caciak ang tanggiang cok nak untu antu ang. Iyo, cok pak sahat gigi den kan? Cok nak untu bantu ang. Ya, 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 ya. Gigi untu gigi ang ah. Gigi ang. Oi. Oh. Gigi ang. Tu ancak-ancak gigi kami kan. Sehat kosok gigi kami. Cuy, itu untuak gigi sehat lah cinyo. Gigi ang cok kambiang untu sehat lah ciang. Hah? Gigi ang cok kambiang mantu ya. Pauik paku duo ah. Eh, lintang tu yo. Lima nang banyak lah. Rumah? Yo. Banyak gigi sarang rumah tu. Hah? Banyak, banyak, banyak. Nah, tolong, pulang, pulang, pulang. Lah, lah, lah. Cek mak kau. Eh, eh. Deh, dah. Bagageh bana udah bajalan, ah, bairik se den, ah. Iyo, kau singkek kaki den panjang. Kau ndak tahu nan sabana kini yo deh. Sabana udah tau. Ah, kau tunggu sajo di siko. Tunggu di siko, cek ka manga udah. Yo tanang beko, ka jiguak urang mandayuang beko ah. Yo kau tunggu ko sabanta lu. Deh, kan lai ndak lamo dah, dah. Ndak ka lamo-lamo dah. Ni itu tu je dah, dah, dah. Deh, bansu lah dah dulu. Yo nanti. Kau tunggu siko deh, jan baragak lai kau beko. Eh, ndak dah. Cameh udah den kelang yo. Anyang kau den. Ih, laki deh. Leh, lamo bana. Aduh, eh. Alah, lu lai. Ha? Deh. Deh, deh. Eh, ayah. Andeh. Hei. Lah. Eh, ma lah udah den tadi lamo bana, ha. Nanti siko, ceknyo. Ado nanti ko salamo iko, ko iyo mananti namo. Ha, den jo tampak-tampak tu mancigok urang manyabik, ceknyo, ha. Iyo lai ka sawah laki ge indak. Nyo alui den siko suruah nanti siko, sampai sanjo suruah nanti siko, ndak mungkin ka dah. Aku tibo di rumah nak makan, tak nak alui lai dah. Eh, So. Wah, baru tibo dah lo, kama dah tadi? Lamo bana duduak siko, ah. Ado perintah nan wajib, ndak siang, ndak malam, ndak parak siang, ndak subuah, ndak pagi deh. Ah, perintah wajib sumbayang. Nah, wajib bana perintah dari lo banda kau. Tasasak dah. Ah, kiro-kiro baitu lah buninyo. Tasasak dah, batua lah dah elo se den ni. Eh, kan itu dikecek kau ndak ngarati tadi deh kan? Ah. Ndak lah, lah, ciguak dalam sawah lah. Lah deh. Lah. Pai lah, aku senang hari nak ujan ah. Ah, yo. Lah. Ah. Kelepiang ah dah. Eniang lah kau. Sinan dah deh. Tiyo nak di ma kau, mungkin tagurun nan cirik kau. Oh. Ah, ciguak lah kau, ha. Ada. Mulai dari ujuang ni ndak ado urang mandayuang, barati lah sudah sawah awak, ha. Ni sampai ka ujuang ni. Ka bara lah awak pek padi kini dah. Ah, tu etek tu sadiang mangipiah padi, sadiang kipiah nyo sukaik jo sudah. Ah, deh, deh, deh. Ada caliak lu lah. Deh. Ah, ditanyo lalu. Nah, lah tibo lah, lah kamari nyo lain dak ka diambiak dek awak dah. Kasian ka diambiak dek awak, nga lain dak ka diambiak lah patinyo doh. Iyo. Awak nan upah awak jo nan ka diambiak dek awaknyo, ha. Hanyo tilijen eh awak mo nah. Etong, etong dah. Kiro-kiro ka bara sukiak ka dapek ni kah? Cok. Ah, apo se lah, aman se lah. Jan ke bola lai. Ko karuang bara-bara isi ka, Neng? Ah, 50. Oh, 50 murah dah betong ko dah. Dah tak dah kan gak lunang sisi nak. Kalau 50 aku duo ko 100 ko dah. Eh, tu kan tolontuang kau ngecek tempat dia masak kau. Eh, ndak dah. Eh, santiang dah tu. Sabar, tu nak ka mandi, nak cari, nak ka kami alu dah. Aman se lah. Ah, lain nak juga, juga lah. Tadi nak baragak, nak urang rumah, pulang sawah. Masuk sawah laweh. Sawah laweh. Ka ujuang, ka ujuang sawah. Jauah ya dah. Kau nak tahu sawah saya, nak? Iya. Soalnya dah. Kiro-kiro urang jua gigi ni kuah. Hah? Mulai dari sawah kuah sampai ka ujuang gurun tu ah. Ah, tahu? Dak kau dah punyo kau. Dia keramik gigi udah kah? Itu nagiah kau gigi tu. Eh, iyo, den dagih sitiak ya pusako dah. Bisuak mati udah gigi udah. Hei. Eh, dah. Indak beto cek den ah. Kan mati udah suak nak. Ah. Gigi udah den ambiak dulu den jua. Eh. Nah, gigi den ko tu tu anak awak suak nak. Gigi den ni tu anak-anak awak laki-laki mah. Iyo. Gigi kau lah lu, gigi anak awak kasar. Udah, gigi udah lah. Nampak gigi den udah. Samo anda den cinta udah. Balah ka indak, sawah den mangapa di dalam masak sakuliliang lah. Den dia lah, den elok-elok lah kiring kini. Padai masak mah, labuah di awak nah. Anak itu dah. Ada? Ada bagak-bagak di talu. Tu dia mangas ko? Yo, pandai-pandai ko silang jigok siko lu. Ndak, den baliak ka rumah lai. Ah, ndak kan lah, iyo kan lah, awak itu pandai karuang awak tadi gah, ha. Ah, awak lah picayo ko nai dah nak dah. Ah, udah pai cigok sawah lo, Adam baliak ka rumah lo dah. Ah, jadi juo lah. Dah, dah. Ah, dulu pulang dulu, Kak. Nai, den dulu pulang dah, Nai. Makasih lu, Nai, ah. Eh, jan apo dah. Yo laweh sudah dah. Alah, kan indak urang kayo urang nampak nanti. Iyo, dah senang buruak dah. Nanti buruak rato laweh dah. Iyo, deh. Mak! Mak! Alai. Abih ko lah ngecek. Dia, sasak-sasak nguang baliak. Beko ngecek. Gigi nyo cacak di setan. Ah? Gigi awak dicacak Sutan? Ayo bagarah-garah Sutan namo dah. Dah cari lu nyo lah. Nak bacancang Sutan tu beko. Mak, tadi dibuat, tadi dibuat, Mak. Manga? Eh, anyak lah. Jangan abak. Iyo, tasapek amak, amak lah duduak, ha. Eh, mano bujang abak dia? Cubo lah sarawa korang ka ma tadi kena. Pulih. Pulih ciko, abang se baju ah, lamo urang pulih jawab ah. Kemudian itu. Eh, santiang. Ai, ko kawan udang. Nah, ni cacak-cacak gigi wak siko sado. Iyo. Sia cacak? Sa namo kawan ang tadi? Hah? Sa namo kawan ang? Namo kawan ang sa? Oh, Sutan, Sutan. Ah, Sutan. Baceknyo, kecek lah kadiang wah. Bacek Sutan tu, Kang. Gigi awaknyo kecek nah, bantuak uwek kambiang, gigi untuak ka kecek. Eh, berarti lain normal nyo, Muan. Batu gitu, Jang. Ka iyo. Matuang ka tarak, Muan. Dah ka iyo, ti lain normal nyo. Apa, apa, apa? Tu Sutan ah. Hoi. Sutan, siko ang. Pandai-pandai lah mangecek. Ana ngecek-ngecek anak den lagi. Ang baa anak den? Ang baa anak den? Ana ngecek-ngecek anak den cici ni. Jo, jo lah pikia. Ana ka dipikia dang. Ambiaklah nyo. Tu sanak ka dibela dek urang lain tu. Indak kan iyo dah. Ana iyo dang. Ana iyo. Iyo kalau bagi. Cubo bagi. Ah, cubo piciang mato lu. Ha. Lanjutlah. Ilang liak. Ah, bah. Bah. Oh, sudahlah. Ndak kayak kuis ko kan. Abih ganang siko kan. Iyo keluarga gigi siko-siko tu kan. Oh, sudahlah. Perhatian aja lah. Halo, halo, halo. Banyak, Dik. Perhatian mana? Udah jalan sama lah, Wak. Ha. Ayo, kau ndak tahu nak ke mana, ambil ka cibuak urang mandayuang. Ayo nak jalan. Oh, tu. Nah, nah itu dah. Ha. Kau tunggu di sebelah kota tu, kan? Siko sawah jauah ni, Kak, kan ni. Oh, tu lah, dah, lu. Kau tak main. Encak nampak. Itu pun kesehatan semua. Gigi aja kuku kambiang dia. Ha? Bau kambiang, kuku kambiang. Baca. Gigi aja kuku kambiang. Dia mana jadi gigi rumah, dia rumah, dia tahu gigi nak. Banyak gigi awak kan? Pak. Ah. Gigi awak cacak Sutan. Cak? Gigi awak cacak Sutan. Gigi awak cacak Sutan. Indak, gigi awak cacak Sutan, eh. Iyo, gigi awak pun boleh, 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 boleh. Eh, Sutan. Pulang. Ah, kecil tadi. Amban anak den. Ah, kecil tadi anak den. Bahaya gigi pakai. Dah, dah. Betul je, Rai. Betul. Ya, ada betul, Rai. Ah, lagu tu. Sembarang takkan-takkannya, kunci sembarang. Sampai kunci Z-nya. Kunci sembarang lah. Nah, lah, lah.